Jadi waktu membaca la ilaha illallah, tidak ada nang sempurna kecuali Tuhanku Allah. Kemudian Allah, Tuhanku sempurna. Kemudian hu, sidin nang sempurna. Nah, lamun nang kaya itu, insya Allah hati kita itu sehari-sehari bertambah himung, bertambah senang, bertambah lapang, bertambah gembira. Dengan adanya hati senang, hati gembira, maka badan kita sehat. Dan urang melihat kita awet muda. Kenapa jar sidin itu jar sasar sehari pina sasar bamanis rupa? Napa resepnya? Hajin meminum jamu Madura. Sebenarnya resepnya itu adalah hati lapang. Hati lapang itu karena ilmu ada di dalam hati. Di antaranya sudah yakin bahwa ada bisi Allah. Allah itu bersifat saraba sempurna. Kadada kekurangan sesuatu pun. Dan nang bersifat sempurna ini milik bagi kita. Allahu Rabbi. Allah itu milik aku. Coba di samping itu, apa-apa amalan nang dibari sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat Sammaniyah diamalakan saban subuh lawan saban magrib atawa mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Abah ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin empat kali berturut-turut. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Jadi tarekat Sammaniyahnya itu tadi diamalakan pagi sore, doanya pun empat berturut-turut, sekurangnya limbah sembahyang subuh aja. Kalau bisa sore pun dibaca jua. Pertama, urang nang maamalakan dua macam itu tadi, tarekat Sammaniyah dan wasiatnya, pertama dibari ilmu ma'rifat. Nang kedua, dimurahkan rezeki yang halal. Mana sugih, mana halal. Hakunlah. Sugih, halal pulang. Nomor tiga, ditulis jumlah wali kutub. Jadi anak-anakku semunyaan, barilah waktu limbah subuh, limbah asar, atau limbah subuh, limbah maghrib. Baca la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad empat kali berturut-turut. Tasbih jangan kada bisi. Kupi jangan kada nginum sedikit barang. Dan nang lebih-lebih penting lagi, dirancaki duduk di majelis wali, waliullah. Nang jelas sudah, Datu Kalampayan tu wali, itu jelas sudah. Kalau kita ziarah ke sana, duduk. Duduknya aja berapa situ hitung memecah intalu. Balum lagi kita memandang akan kuburan sidin. Balum lagi kita membaca Yasin. Balum lagi kita membaca tahlil. Balum lagi kita membaca wasiat beliau. Setiap orang ziarah ke makam Kalampayan, sidin minta kepada orang nang ziarah membacakan wasiat sidin di dalam ziarah itu, yaitu pertama membaca Qul huwallahu ahad 13 kali, sholawat Nabi 14 kali, Fatihah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Ini supaya anak-anakku semua nang ziarah ke Kalampayan, jangan kada membaca wasiat sidin itu. Ada aja tulisannya di muka kubur itu, ada wasiat sidin itu, ada tulisannya. Pertama, membaca Qul huwallahu ahad 13 kali. Sholawat, macam-macam sholawat, sallallahu ala Muhammad kah, Allahumma sholli ala Muhammad kah, 14 kali. Nang ketiga, surah Fatihah sekali. Nang keempat, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Lain dari itu, terserah handak membaca Yasin, Tabarak, batahlil. Hanyar meminta kepada Allah, bertawassul. Ya Allah, ya Tuhanku, ulun minta kepada Engkau dengan berkat Datu Kalampayan supaya ulun balaki Guru Ijeh. Ah, astagfirullah, salah. Salah, salah, salah. Diralat. Mbah sudah tuntung bebacaan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulun minta kepada sampian, batawassul dengan Datu Kalampayan, supaya ulun, Guru Ijai, dapat bini pulang." Nah, itu bujur. Kada salah, kada. Amin. Nah, tadudi. Tasbih ada di badannya. Malaikat Allah Ta'ala yang di langit semuanya memintakan kepada Allah supaya dosa-dosa orang itu dihapuskan. Jadi kira-kira anak-anakku semua jangan ada nang kada bisi tasbih. Jangan tasbih nang di dada itu aja dua bigi. Lawan nang di patangahan tasbihnya sebigi. Ada kalau di patangahan sebigi nang mencingil kah? Mendangar kah? Jadi ikam bisi tasbih berapa? Hah? Tiga, bujur sudah, 100. Kalau abah bisi tasbih dua. Nah, terbanyak ikam bisi. Marilah tasbih sama-sama kita petek supaya mencelang. Andai kata tasbih itu nang 33 kah, nang 100 kah lawan kapalanya ada di badan kita, senantiasa malaikat mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa kita. Walaupun kada diketek lawan tangan, asal ada di kantong. Ini barataan membawa aja kalau tasbih. Sepalih. Lain nang tiga tadi lain. Menukar tasbih buntungnya. Nang murah-murah aja, jangan nang larang-larang. Asal ada bisi. Apalagi kalau bisa mengambil ijazah, ijazah tasbih lawan guru, guru itu mengambil ijazah lawan gurunya, sampai kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang di antara fadilatnya ijadah tasbih itu masuk surga bi ghairi hisab. Limbah bangun dari kubur, tengah ada di dalam surganya aja. Kada tahu bapanas di padang mahsyar, kada tahu batiti siratal mustaqim, kada tahu batimbang, kada tahu bahisab. Pokoknya bangun di kubur ada di surga. Nah, itulah ijazah tasbih. Satu lagi ijazah basasalaman. Rasulullah bersabda, siapa bersalaman dengan aku dan sampai hari kiamat, ijazah musafahah, saya masuk surga kada bahisab jua. Ada lagi nang semacamnya barasuk tangan. Kalau bersalaman mintu, rasuk tangan mintu. Ada lagi itu libasul khirqah. Guru itu memasangakan pakaian nang kaya sidin diandak di kepala kah, diandak di bahu kah. Nang bakas pakaian guru tu diandak. Nah, atas tasbih nang pakaian guru diandak di tangan. Nah, itu semuanya satu persatu daripada lima perkara itu adalah tujuannya masuk surga bi ghairi hisab. Dan itu ada silsilahnya dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, minum kufi. Selama rasa atau bau kupi masih ada di rongga seseorang, maka malaikat semuanya mintakan kepada Allah supaya dosa orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kepada anak-anakku nang udah maambil ijazah, ijazah bersalaman dan tasbih, handaklah jangan kada menginum kupi sehari semalaman walau sedikit. Sedikit barang nginum kupi. Nah, selama kupi itu masih ada di dalam rongga kita, baunya, bekasnya itu, malaikat mintakan ampun segala dosa kita. Yang ketiga, terakhir, selama kita duduk di hadapan atau di majelis urang waliullah, selama duduk di situ, malaikat semunyaannya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lawan nang mati sama. Nang sudah dikubur atau nang balum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kawa bapander lagi. Dan kita kada kawa malihat lagi lawan sidin. Dan kita kada kawa lagi basasalaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup, kawa basalaman lawan sidin. Kawa malihat lawan sidin. Apabila sidin malihat kita, atawa kita malihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, "Inna lillahi rijalan man nadhara ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada." Ada satu riwayat, "Man nadharu ilaihi nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada." Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atawa beliau kada melihati, tapi kita nang melihat lawan beliau. Nang ada cengang ja kita lawan sidin mintu nah. Maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat. Lamun sidin melihat lawan kita, kita melihat lawan sidin, luar biasa. Nah, inilah Hidup kita siang malam ini, pertama, menuntut ilmu nang maakibatkan kita ini sehari demi sehari bertambah untung. Jangan sehari-sehari bertambah rugi. Menggunakan mata, menggunakan muntung, menggunakan awak. Awak duduk di majelis waliullah, mata memandang waliullah, tangan bersalaman lawan waliullah, di awak ada tasbih. Sudah rancak kita mendangar, apabila urang duduk di majelis waliullah, sama ada nang hidup maupun nang mati, duduknya itu sakadar mamacah intalu sabigi, intalu mantah. Intalu mantah itu ambil sabigi, diketek lawan tangan, pecah. Duduknya di majelis wali sakadar itu aja, satumat banar. Maka pahalanya kita duduk satumat itu lebih banyak daripada mulai keluar di parut baibadat siang malam non stop sampai mati. Misalnya ada seseorang namanya Abdullah. Dia duduk di majelis wali sekadar memecah intalu sabigi. Ada seseorang namanya Abdurrahman, mulai keluar di parut uma langsung baibadat siang dan malam. Umurnya 100. Kada sing ampihan baibadat 100 tahun, mati. Maka Abdullah itulah nang paling sugih pahala daripada Abdurrahman tadi. Nah, itulah artinya cara orang mencari keuntungan hidup, maandak akan burit duduk di majelis waliullah. Sakadar mamacah intalu sabigi. Kalau duduknya saparapat jam, mamacah intalu berapa bigi? Coba bayangakan. Kaliakan aja, untung banar. Cuma kalau orang munafik, duduk di majelis wali itu sama dengan burung duduk di dalam sangkar. Dia berpikir handak keluar daripada sangkar itu. Rasa kada nyaman di dalam sangkar. Dia lengah daripada Allah. Dia duduk bukan di majelis wali. Dia kada bisi tasbih. Dia membuang-buang waktu. Mata kada melihat kepada orang soleh. Talinga kada mendangar kata-kata orang soleh. Tangan kada bersalaman lawan orang soleh. Beelang bukan ke tempat orang soleh. Jadi salah inya jua kada menggunakan awaknya kepada nang semestinya. Jelas saja kah sudah? Fa inna lahu ma'isyatan dhanka, diberi hidupnya itu susah. Selain daripada di dunia susah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dia bangun dari kubur ke padang mahsyar di dalam keadaan buta matanya. Kada gampangan orang buta bajalan mulai di kubur ke padang mahsyar. Tahantup-hantup. Lalu bapander lawan Tuhan, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ulun di dunia, ya Allah, malihat haja mata, kanapa limbah bangun di kubur ini picak? Ujar Tuhan, sudah berapa pelajaran-pelajaran disampaikan guru-guru agama, tapi ikam kada mau mendangar. Ada jua nang mandangar, kada maasi, kada manurut, kada mamakai. Jadi walau umpat mandangar tapi kada maasi, kada manurut, sama aja lawan nang kada mandangar jua. Hidupnya susah, kena bangun di kubur menuju padang mahsyar itu picak. Wa kadzalikal yauma tunsa. Karena demikianlah pada hari kiamat ini engkau tidak dilayani sama sekali, dibiarakan sama sekali oleh Tuhan. Ya Allah, kasihan. Jadi anak-anakku semua, taubatlah kita daripada segala kesalahan nang sudah lewat. Janganlah bajalan kecuali ke tempat urang soleh. Jangan bakawan kecuali urang nang soleh. Jangan malihat kecuali kepada urang soleh. Jangan ziarah kecuali ke rumah urang soleh. Dan jangan kada bisi tasbih. Dan sehari semalaman jangan kada nginum kupi walau sedikit. Di samping itu, apa-apa amalan nang dibari sudah oleh Abah dipakai. Di antaranya tarekat Sammaniyah diamalakan saban subuh lawan saban magrib atawa mbah asar. La ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Abah ulangi, la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian membaca wasiat sidin ampat kali berturut-turut. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Jadi tarekat Sammaniyahnya itu tadi diamalakan pagi sore, doanya pun ampat berturut-turut, sekurangnya limbah sembahyang subuh aja. Kalau bisa sore pun dibaca jua. Pertama, urang nang maamalakan dua macam itu tadi, tarekat Sammaniyah dan wasiatnya, pertama dibari ilmu makrifat. Nang kedua, dimurahakan rezeki yang halal. Mana sugih, mana halal. Hakunlah. Sugih, halal pulang. Nomor tiga, ditulis jumlah wali kutub. Jadi anak-anakku semunyaan, barilah waktu limbah subuh, limbah asar, atau limbah subuh, limbah maghrib. Baca la ilaha illallah 166 kali. Allah 66 kali. Hu 77 kali. Kemudian Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad ampat kali berturut-turut. Tasbih jangan kada bisi. Kupi jangan kada nginum sedikit barang. Dan nang lebih-lebih penting lagi, dirancaki duduk di majelis wali, waliullah. Adab ziarah kepada waliullah jangan tangan sepuluh. Nah, itu. Harus ada nang dihadiahkan lawan sidin. Itu memang Tuhan nang maatur. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Bukan waliullah itu meminta akan hadiah, sama sekali tiada. Tapi Tuhan maatur kita adabnya, kalau handak baelang, babawaan. Jangan tangan sepuluh. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Nah, itu artinya membawa hadiah. Itulah peraturannya orang ziarah. Kalau di sana ada wasiat, bacalah wasiatnya. Hanyar kita meminta kepada Allah dengan berkat sidin. Jangan meminta lawan walinya, minta lawan Allah. Bertawassul dengan berkat wali itu. Itu caranya meminta kepada Allah dengan berkat wali, waliullah nang dielangi ini. Nang kaya itu caranya tah. Nah, mudah-mudahan ikam sudah abah jelasakan, paham dan mengerti, dan mudah-mudahan Allah memberi taufik kita kawa memakainya. Sehingga abah dan anak-anak abah berataan menuju kepada tambahan untung hidup kita. Jangan seperti yang dahulu adalah tambahan rugi saban hari. Sekarang banyak sudah harta nang haram. Di antaranya kada baakad. Di antaranya bejual barang nang sudah jadi, utas, galang, madaliun, anu, bonel. Di situ ada amas. Lalu bejual belinya beutang-utangan. Padahal itu hukumnya riba. Kalau kita bejualan barang-barang nang ada amasnya, amasnya itu harus dikontan. Adapun intannya atawa matanya itu bulih beutangan. Amasnya itu wajib kontan. Ya, kan misalnya utas nih. Ini berlian. Berlian asli, 6 karat. Nah, melihat kah? Melihat kah? Nah, harganya 400 juta. Ikatnya ini perak. Nah, bukan amas. Kalau ikatnya amas, lalu abah jual. Intannya ini bulih beutangan. Tapi si ikatnya ini harus bayar kontan. Nah, itu. Ini banyak sekali sudah urang nang bajual ikat-ikatan itu riba, beutang-utangan. Nah, apabila riba apa? Yamhaqullahur riba. Habis harta nang ada di rumah dimakan oleh si riba tadi. Jadi hati-hatilah kalau urang bejual barang nang ada di situ ribanya, yaitu amas. Wajib amas kontan, jangan beutang-utangan. Adapun matanya, intan dan lain-lainnya bulih beutang-utangan. Sudah kalau abah sampaiakan.